Tithes. Tithes. Dahil iti topic nga kat nga pagsasaritaan tayo man. I need to go back to dating nga topic because ano dagiti kakabsat tayo nga request, Pastor, mabaling nga i-discuss mo man dating nga topic. Kasi madisturbo kami da ano dagiti worker nga yan mi. Nga pipilitan da kami nga mangitod to the point of threatening us nga ibagbagada nga ilunod da kami iti Dios. Mapukaw ti panakaisalakan mi. Enti gapu si Jeng ibagbagada ni mapilpilitan kami lang mangititod. Anya ti may bagang pastor, idalanda kami man no anya ti biblical nga perspective concerning iti tithes. And for that reason, again, part 2, I recorded the tithes already the last year. Now I would like to do it again. For the sake dagiti new viewers tayo who would like to be clarified concerning this matter iti tithes nga ni maditi konsensyada nga karslada mo ten marharas piman because of this topic kan mapilpilitan da piman karkaro dagiti ada jay OFW who have practice sino timang practice iti tithes ada kadi dayto nga practice iti Old Testament kan New Testament. Simply, no kung natin nga tithes, it is the 10%. 10% iti adaan kada tayo kat we give it back to the Lord. At nangasawan, no 10 pesos kat piso kumadiyay. No 1,000 kat 100 pesos. That is tithes. Di ko na tayo. And in the Bible thus, makita mi diyay nga dagiti anak iti Dios, both the Old Testament and the New Testament, kat they have practiced iti tithes. Iti book iti Genesis chapter 14 verse 18 to 20, makita mi dyan nga ni Abraham kat he practiced iti tithes. Awan pa iti law nga nagapu di time ni Moses already, ada iti konsepto kan panunot ni Abraham to give nga ada ti bagi ni Apo Diyos, iti amin nga ada kanya na, I recognize nga awan ti bagik ditoy, it is owned by the Lord, in pabulod na lang kanya. And here is a portion nga kat kung isubli para ti Diyos, as an expression ti pamadaya ko kanya na, kini Melchizedek, ni paadi nga Melchizedek, iti Salem. Pagdanon ti Genesis chapter 28, dagiti anak ni Abraham, dagiti apuna, they practice iti tithes ni Jacob intuloy na diyay. Pagdanon iti chimpo ni Moses, inimplement na diyay by to the Jewish people nga God desires them nga mangito iti tithes da. Leviticus chapter 27 to 30, ijay mo nga makita. 27 verse 30, iso ti pangkita nga tithes was implemented to God's people nga Hudyo. So pagdanon di chimpo ni Abraham, 500 years inga na di chimpo ni Moses before Moses made it as a law. 500 years tigap da ken Abraham. Tithes is already practiced by God's people nga form iti panagdayaw ken acknowledgement nga ni Apo Diyos tinakapuan na dagito nga adanda. Pagdanon di chimpo ni Malakay, the Old Testament, Malakay chapter 3 verse 10, uray 9, kuna ni Malakay, apay ngagtatakaw kayo mo tan taktakawan nyo ti Diyos. Hanyo ngay palupos, nga taktakawan nyo iti Diyos. Itadyo ti bagi ti Diyos. Isubliyo ti bagi ti Diyos di storehouse na, di temple. So makita tayo, nagtuloy di jay. Pagdanon di New Testament, di 1 Corinthians chapter 16 verse 2, ni Pablo diniskurso na dito inlatag na that even to the Gentile believers, not only kadagiti Hudyo, they were also given the privilege to give to the Lord a portion of the things nga into diti Diyos kanyada. So makita tayo, Old, New Testament,
makita tayo iti panunot ti anak ti Diyos. Tithes is implemented. Tithes is practice. Tithes is taken as a privilege nga mangitadayaw ti Diyos. Second nga sa lusod, where should we give our tithes? Gusto ka di nga ito 30 times tayo, dagi lumabas-labas lang dita. Di unik ti bus, di plaza, di market. In the Old Testament, di Malachi chapter 3 verse 10, apan tayo jay, where should they give their tithes? Malachi 3:10, bring all the tithes into the storehouse. The storehouse is referring to the temple of God. That is the place ngayon nasagana ni Apo Diyos where God's people can worship Him freely in Jerusalem. And to the Jewish people, they were given the commandment nga ti pangitadan yu ti tithes yu iti temple. Pagdanon di New Testament, ada ti duwa nga transition dito eh. The local church was established and adamat di time nga before the local church was established, adaya ko na tayo nga agrugrugi pa iti church. Na-establish di church, kanadaya agrugrugi iti church. The agrugrugi iti church, the Acts chapter 4 verse 35-37, the tithes were given at the apostles' feet, kunanay jay. At the apostles' feet. So directly, the apostles would receive the jay offer the tithes dagiti tattao nga expression ti pamadayo da iti Diyos nga usaron dagiti apostol iti trabaho iti Apo. Pagdanon niya 1 Corinthians chapter 16 verse 2, at the first day of the week, kunana diyay, idayo makitan here, jay first, jay Acts chapter 4, since dagiti apostol, kat adapay lang ang maunong dijay, rugrugi pa lang ti church, masusuruan da pa lang ti, anya ti kakasta iti Gentiles, iti tithes and offerings da, ay, ti mangkulik ta de kat ito da, jay chimpo nga maurnungan da, iti apostol. Local church was established, the Corinthian church, hanmat nga mabal nga sagsagay sa nagadayo di ay magmagnada, nga ijay lang at chimpo offering da, uray na pa lang de apostol, di Ephesus, urahin na pa lang diyang nubagas na apostol. Kuna na apostol Pablo, every first day of the week, Sunday, referring to Sunday, aralin nyo iti mangitad, iti tithes. Kaya't na nga saon, here is an instruction, a transition, nga idi, awan kami mat nga makapasar-pasar da, taado tayo matan nga nabangbangon iti trabaho, ti sabasabaling lugar, ti kastatay data, da kay mismo ti mang urnong iti tithes nga diay nga mausar para ti trabaho ti Diyos kan mangitadayaw iti Apo. At the first day of the week, ijay chimpo nga maururnong dagiti anak iti Diyos. So kahit nga sa one tithes should be given ijay Sunday, ijay chimpo nga maurnong iti anak iti Apo. Kahit nga sa one in the gathering ti anak iti Diyos, kunay ti sa ti Apo, haan nyo nga basta-basta daw, dawatan iti tithes iti membro, ijay kalsada, ijay parkingan, ijay plaza, ijay bus, ijay train, or kinumpurmi jay nga pa nagpasapasyar, inibaga na nga tithes or offering anya taman nita. Kung natin sa tiyapo, this giving should be properly be given ijay gathering ti anak ti Apo, which is proper. Kadagiti awan ti problema ti Sunday, dagiti anak ti Apo nga gurnong ti Sunday. 10% should be given. Kasat nung ay pastor, ada dagi Wednesday per meeting. No intun mo ni tithes mo nga 10%, kat dayti ti rumara na ti offering. Beyond the 10% nga naitod kanyam, kat kahit mo pa nga mangitod, more than jay ada jay pusum, it is already kunata yung offering. Jay 10% nga di jay, kat it is
strictly given para ijay aldaw nga naurnong tanak iti Dios. For other services nga mailayat kan maiwayat kan maited dagiti offering, haanmot ko mga every gathering kat kolektarin nyo kung butan iti bursa dagiti membro, han ko mga mabalin diay. So the perfect place where God's people should collect iti kunatayo nga tithes and offerings da is jay tsimpu iti naurnungan ti Apo. Dagiti anak ti Apo. Primarily, specifically, ijay tsimpu iti first day or the Sunday gathering of God's people. Sino iti mangited who should give tithes? To the Old Testament, nakikitaan tayo to the Old Testament and New Testament, there are two people that are given the privilege, the mandate, and the privilege to give their tithes. To the Jewish tribe, all of them were mandated, hanga optional, all of them were mandated to give 10%. Haan nga optional nga sino lang tikat na mangited. Rather, to the Jewish tribe, the privilege and mandate of giving their tithes ket para kanya amin. Pagdano ni 1 Corinthians chapter 16 verse 2, kasatno nga dagiti awan ti dara nga Hudyo nga Christian damutan. Just like iti Corinthians chapter 16, 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Start at 1 Corinthians chapter 16 verse 2. And upon the first day of the week, let every one of you lay by him in store as God hath prospered him. Let every one of you. When Paul said, let every one of you, handa ngayon bagbagang amin kayo dita Korinto, ure da kita data tambay dita, ure da kita data store, ure da dyan market, ada da dyan business establishments, he's not referring to all of them. This letter is directed only para kadagiti local church, jay local church jay Korinto, isuda lang, jay membro lang jay local church. Nuhan nga membro isuna, he is not mandated to give and to have a part dayti kuna tayo nga tithes nga dito. So kahit nangasawan to the Gentile Christians, giving dayti tithes nga dito is only for the church members nga adaan as God hath prospered him. No awan, anya nga rod. Alam nga pilitan tayo nga mangiparuwar ti awan. And mistake iti church. Nga apanda kitan monitor mano hangay tadi mano no sino ti hanga nang ited iti may nga membro kat ada ti utang na nga back up pay na last Sunday. Kunay ti saw ti Apo, as God hath prospered him, let him give. I understand and I have relatives nga kunada no hang kayo nga may disimpaan nga daytoy ikatak ti support nga daytoy. Support yung nga pamilya. Nagdagsan di jay. I understand nga adu dagiti mamukmat lang nang nangag ko. Nga uri awanan dan, adalata ti apan da baybayadan, iso nga kuna napiman, agdaw-dawat lang, nan iso na umut-utang, iso na ti kakadwana. Tapno lang haan nga madubli nga dati back ape na, nga hanayin ta di dilasan de, ta nakalista. Kan mayan announce, de hanga na itad, kan diya mangititad. Kat awanan nga rod. Karkaro dagiti estudyante, awanan da. Karkaro dagiti na pubri, awanan da. Who should give? Members whom the Lord God had prospered or enabled nga adaanda nga maited.
That is a God-given mandate and privilege kada tayo nga Kristiyano, but as the Lord hath given us. Is 10% mandatory for all? To the Jewish tribe, it is. But to the Gentile church, referring kada tayo, na tsimpo nga wati dara na nga Hudyo, iti 1 Corinthians chapter 16 verse 2, as God had prospered him, implying if the Lord had prospered you more and you would like to give more than 10, and uray tatada jay puso nga itad lang, then that's okay. Iti sangwanan iti Diyos. So kaya't nga sawan, nagdiferensya iti sistema ti tithes to the Jewish people. To the Jewish people, 10% is strictly given kanyada nga maitada. To the Gentile churches, according as God had prospered him. Dito ko natin nga sa utat nga grace giving. In 2 Corinthians chapter 9, verse 7, 2 Corinthians 9:7, let every man according as he purposeth in his heart, let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. In the context, iti offering, if that is the desire nga makaitad ragsak kanya nga umanay nga insaganam ti pusong maitad, maybe lesser than 10% nga ada kanya, or probably more than 10%, so be it. So makita yung ti diferensya. To the Gentile churches, nagsabalida. So haan nga mabaling nga implement ko itilintag nga para ti Hudyo para kanya. Ni Apostol Pablo nakita na dito kan isut instruction na iti Gentile local church ay Corinth nga kunana. If the Lord is leading you and the Lord hath blessed you more, and if you would like to give more than 10% as your tithes, more than 10%, 15% iti tithes mo, or lower than diay, importante nagapu iti puso. Isuti na isagana nga itid mo. Naragsak ka nga itid mo. Then give it and the Lord be praised. So could you see the difference? What is the purpose iti tithes? Why do I need to give my tithes? Ada ka diti part na dito yung mga isalakan kada tayo? Ada ti talong pa nagtapno maawatan to iti purpose na di tithes. The purpose iti tithes kat it is found in Malachi chapter 3 verse 10. Nga kunana ijay tithes is intended nga mausar para ijay temple ministry. Bring all the tithes into the storehouse that there may be food in mine house. That there may be food in my house. Referring adat ti mga laan ti kasapulan iti balay ko. Referring the storehouse nga iso ti templo iti Diyos. Daytoy iti pangalaan iti kasapulan nga may simpa kan ikakasta ijay templo. Nga malaksid iti gobyerno, mangitid kayo iti bills you, tapno para kam tapno service pay kada tag iti government tayo. Adamat ti responsibilidad yung aiwanan para kanya, tapno maaiwanan iti balay ko, kunan niya po Diyos. Iti Old Testament. Tapno agtuloy dayto may simpa dagiti masapul nga may simpa, may urnos, haan nga maut-utang ti kasapulan iti Diyos iti templo. For the temple nga mang disgrace, may babain iti Diyos. The people are required, mandated, and given the privilege to give their tithe because that is where they will get the things nga usarenda
the temple ministry. In the New Testament, tithes is also given in 1 Corinthians chapter 3 verse 13 to support their workers. 1 Corinthians chapter 9 verse 13. Kanana dito, do you not know, apahan nyo kadinga mo, nga nakadagiti agmin ministro, dagiti banag iti Diyos, dagiti nasantuan nga banag ti Diyos, referring to the word ministry, ti trabaho iti Apo. Kat ti pangalaan na ti panagbiag da, di unag ti templo di Old Testament, kat di tithes. Tapno da ti pakandag iti padi di Old Testament, kat pangalaan da ti support da, ti pamilya da kananak da. It is the tithes. Tana isinamot dahil tribu iti Levi, nga handa nga panag-garden, handa nga mapan makigubat, ti trabaho da kat para di templo, tapno masustinaran ti kasapulan dahil ti tribu ni Levi who are priests. Please give your tithes. Kastamat kada kami. Verse 14. Even so, kastamat kada kami, ni Apo Diyos, inted na, plinano na, He ordained, He planned, that they who preach the gospel should live of the gospel. Nga kadagiti matalok nga mangikas kasaba. Iti ebanghelyo kat suportaran ni Suda iti panangitod yu. Namkitaan niyo mat. Tada ito iti mababuso. I also understand nga iti kadagiti ministro nga to the point nga di abuse it nga ibusunda kan butbutan dagiti bulsa dagiti membro da. Nga mabalin. Ni Pedro, tinalantan na rito eh. Tinalantan na jay Pedro. Ijay 2 Peter chapter 2, verse 1 to 3, nag-aahagum dagiti false teachers nga rito eh. Ngawan tinteres na nga mangpakan iti anak iti Diyos, tinteres na lang, pagkwartaan dagiti anak iti Diyos. Bakit kita ta rito iti church? Ti may kikan iti importansya ti church kat tinabubak na. No awawanan ka iti kwarta iti church, kasla ka basurang handa ka mapanpansin. Ti mapanpansin dagiti ministro tata kat tagi adati iti tanda. Kababain kayo nga ministro ti Diyos. Kasla kayo nga palso, araramidin nyo iti trabaho, iti Apo. Nga pagtagadan, you are a false teacher. Ayaw piman. When Bible studies are being open iti, ti mabay Bible study yan, de adaan. Hanpay mapasyar dagiti pubri, agreklamo dagiti pubri, handa kami paspasyaran ni Suda. Tiya panalangkot paspasyaran kan apan samsamanon, kan apan kayakat na kasi istorya kat dagiti adan. Tadakkel piman ti titenda. Isuda piman ti may ikan. Isuda piman iti agbinbinipi, ada piman agbinbinipi, isuda piman, tani dakkel ti titenda ti church. And to the ordinary people, kaslada nga basura. Oh my goodness. Tithes was intended to support faithful leaders. And if people would stop giving their tithes because sadut iti worker, unfair iti worker, I could not blame these people. If they would transfer their tithes to other faithful workers who are doing their part, I do not blame them. On my part, I want iti church ngayon ko. Dahil iti may sa nga nadagsan, iti freelance independent worker. Every day, I need to take care of the chicken nga masapo nga panglaan, ti suporta ti pamilya. Kan every day, mataktakian, kan ikigmam ti takki ti manok. Tapno lang ada ti suporta nga maitod iti pamilya. I was accused of using the church nga pagkorkwarta lang. My goodness. God is my witness no susarot di jay. God is my witness. If I am just using that nga ministry nga pagkwarta kan susarot kada kayo. Did I oblige kada kayo nga alak ti 10% you? No.
because hang kayo nga membro. And it is wrong for me. Nga susarok nga agpalpalimus kada kayo iti sa tiyapo. Admita ra kada tinangiton nga kakabsat dito, kanya kiti support tinapalabas. But did I oblige them to give me? No. Kung nadapi man magapu iti church, itod mi dito nga support kanyam. Support iti trabaho. Salamat kada kayo kakabsat. Ada pa iti maysa ko na every ko itod ko ito kanyam na maagure ka pa kakabsat. Sakbay nga supportaran nak nga itod mo ti commitment nga mangitod ito nga amount. Itod ko pa kanyam ti doctrinal statement ko. Tanarigat mo nga basta supportaran. Supportaran nak nga hanwa mo iti doctrinal stand ko, baka kibaltang tangay, nasakit tinakam mo to. No hantang agsabat kayam ti doctrinal statement. Intod ko kanya na iti doctrinal statement ko, jay 1689 Baptist Confession. Malaksid lang jay last eschatological statement, iti doktrina ti last days, hanak nga agsamitar jay nga 1689. Millennial ti standa, dispensational ti stand ko ti eschatology. Malaksid di jay eschatology. I affirm and I would stand the doctrina ti 1689. And when he found out the doctrinal statement ko, he never mentioned it again. Nga suportaran na. Much more siguro di nakangag nga siyakat may sak nga Calvinist. My goodness. Nabindisyonan kayo nga worker kan minister nga dati local church nga paspastoran. Tada iti anak iti Diyos and just feed them well. Love them nga gusto. Haan nyo nga pagtagdan ti panangkita kanyada. And in return, God will use them. God will use other people to bring them back, to bring back the love and the support that your family and you need. Itrabaho ti Diyos. But do not use tithes nga mga alaan ti kayat yung nga mandaran to the point nga bagbutan nyo ti bulsa dagiti membro. Shame on you nga papastor kon ministro. Unak nga rod. As an independent worker, kunada imikatak ti asosasyon, tapno ti panunot da mapanak ti may isang asosasyon, I do not plan to go to the association iti Reform Baptist. I just desire to be independent and to establish church in the perfect time ngay sagana ni Apo. Ngay sagana na nga place, ngay sagana. How about my support? For now, I am praying to the Lord. The Lord will bless dagiti nga tarakan. Every day, nga taktakyan iti imak, agay ayam titakit ti manok. I am in-enjoy ak dito nga trabaho. No dati pangalan ti kasapulan ti pamilya. And I just thank my family, the backup ti family nga adaan nga may titat kada kami. But I did never use this kapag kwartak na kayo nga viewers. Nga alak ti offering. I did not. Tithes are intended to support faithful ministers. And if you have a faithful minister preaching God's word, taking care of you, support your workers no adan kayo. Protektaran nyo kanaiwanan nyo tapnuhan nga umikat isunan. Taman man ti matalak nga preachers kapsat. Lastly, the purpose of the tithes kat it is to minister to the brethren. Acts chapter 4 verse 34 to 35 kunanay jay. Neither was there any among them that lacked, for as many as were possessors of lands and houses sold them and brought the prices of the things that were sold, and laid them at the apostles'
feet, and distribution was made upon every man according as he had need. There is a problem with your land, a calamity, kung nagiti kakabsat ijay church nga awanan, kat nagproblema da. And to provide the needs of these needy brethren church members, dagiti adahan, ti kasapulan, kat inlako dati san sanikwada nga sobra. And what they have promised, a portion is naglakwanda into the church tapno may distribute nga nasayaat. Kadagiti kasapulan nga kakabsat. So makita diay. Tithes, kathan mo nga bagi, pastor, kan ministro, nga bagi mo lang amin diay. Tithes is also for the needy brethren, the sick brethren. Haan mo lang nga bagi diay. That is an offering given for the purpose of haan nga pag-outing, haan nga pang-restaurant nga ibuson nyo ti kwarta nga mapmapan lang ijay. Ngano kayo tagpasyar ijay, ag-outing ijay ti usaran nyo kat di kwarta ti church. No, the purpose iti tithes katanya diay para iti kasapulan Latin building, dagiti sick brethren, dagiti kasapulan ni church materials, facility, dijay ti direksyon. Dagi misyon nga papanan iti trabaho ti Dios nga mabangbangon. Oh, nagapuak ti church nga ti kakayat talang kat offering mapan ijay paspasyan, mapan ti outing kalukwan ginurgura dak ti nga church dijay. Mas kayat da di dati ta mas agpaspasyar di church, agaw outing di church. Itatain baliktad da, siya kanuti kahit na nga pa nagpaspasyar, siya kanuti pa nagaw outing, dinmanon kanyak di dyan ngayon baga, katawa ko na, kalukwan mat di dyan. Tithes, the offerings, are intended for the needy brethren and the need of the church. Facility-wise, material-wise, physical needy members, na nyati kasapulan, that is the purpose iti tithes. And could you see, ada ka diti salvation ni jay? Awan! Tithes can never save man. Apay nga buto nga musaram dito nga banang nga pangbutbutang iti kakabsat tapno makaala ka ti kwarta. Ano nga mabalin ni jay? Could you see another verses nga makita tayo nga no masapol ag tithes ka tapno may salak? Awan ti makita mi jay. Kalukwan ni jay. Tithes cannot save man. There is no verse that tithes can save man. Oh my brother. Kalukwan na gito nga kasaba na gito ministro who are just using this. And ibagayo nga, lunod na kayo ti Diyos. Mapukaw ti panakasalakan nyo. Fool! Foolish ministers. In behalf dagiti kakasi nga kakailyak. Fool kayo! Nang kitaan nyo. No offering kan tithes kat may salakan kanyada. No handa mangitid, no awananda. Kita nyo man no handa mangitid. No handa man nga mangitid, then kung natisaw ti Apo, curse talaga. No sika kat mimbro ka nga adaan kamat kat hangkang mangititid. The Lord had given you a warning. Curse be to you. No adaan ka, binindisyonan da ka, kat hang awan ti panunot mo, nga mangitid mo ti pamadayaw ti Diyos. Nung sika kat ministro ka, kat kunam, mapukaw ti panakasalakan niyo, you are using that thing as threatening, awan na nandalang orden. And I would like to say it again. Fool! Foolish ministers. And I need to bark for my master.
Oh my brothers. Ito siguro ti katiduan nga record tayo after dito 1.5 years nga recording tayo. Nga masapul nga talantan nga sagsagari sa ito in a question matter and hoping nga na-clarify kayo. And hoping nga maawatan nyo dito nga topic. Ngayaputi man kadwa kada kayo. God bless.